Nyan bangga. Ilôn watée nyan karab minder lôn teungku. Karena óh watée geutanyong teungku pat neukuliah hana, lôn jinoe lôn buet i Padoh Gadeng. Meuri minder. Sabab geuceurita bak geutanyoe peue, oh, sinyak lôn nyang phon ka doktor di Belanda. Sinyak nyang keudua jinoe teungoh ipeusoe-soe S3 di Amerika. Itanyong ngon ka reungi keudroe teuka lagée sungét keunoe éh beungoh ayue. Nyoe, hai ka lagée nyoe luwa mandum. Watée maté untông hana kubalah dendam. Watée maté peurumoh, ka maté droe geuh. Watée maté peurumoh, geutelepon lôn teungku langkah keunoe siat. Peue teuma na? Ah, meunoe teungku, teungku dong imum siat. Imum peue? Imum seumayang manyét ureueng inong. Oh, hana iwoe nyang di Amerika lé. Nyan hinan baru meurasa. Watée teungoh sakaratul maut peurumoh, geutelepon aneuk nyang kuliah di Amerika. "Neuk, mak gata teungoh seukarat, neuk tawoe aneuk meutuwah." Apa jawabnya? "Ayah, abang nyoe teungoh suson nyoe, hanjeuet abang woe, brat keu suson tesis daripada ma karab maté." Geutelepon lom nyang kuliah di Belanda juga jawaban nyang sama. Saboh teuk di Padang, peue ijaweueb, "Ayah, adék teungoh KPM, hanjeuet woe, brat keu KPM daripada ma teungoh sakaratul maut." Bak watée nyan baru geurasa. Hana yum lagoe, hana yum. Nyang beurangkat tabangga-banggakan rupanya óh watée sakaratul maut hana soe meubeuet Yasin pih sampai. Watée nyan keuh lé geutanyoe baru teulah. Óh watée taeu gob andai kata lam ruang ICU, trok aneuk ibeuet Yasin di sampéng mak nyang teungoh sakarat. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Abéh surat Yasin ibaca Waqiah, "Idza waqa'atil waqi'ati laisa liwaqa'atiha kadzibah." Geutanyoe hana meusaboh pih sampéng. Na ladôm-ladôm ijak jak saweue mak. Mudah-mudahan bék roh keu geutanyoe. Seuréng lôn kanan-kanan bak rumoh sakét. Ijak aneuk dara saboh ngon dua keutat meunan, ipoto sagai, cuk, ipoto ngon mak. Ikomen bak HP, "Doain ya, semoga ibuku cepat sembuh." Nyan pang HP nyan bak jeumoe. Salah droe teuh. Salah droe teuh. Wah teuh. Leubeh-leubeh lom teungoh tahadapi sakaratul maut. Nafah geutanyoe hai bacut teuk lam dada. Teungoh ceumeukot-ceumeukot. Nyang taharapkan beuna aneuk di sampéng nyang ipeutalkin geutanyoe, "La ilaha illallah." Tapi bak watée nyan, hana saboh pih sampéng geutanyoe cukôp uet. Cukôp uet. Na reuncana hana maté mi? Cit tunyok jaroe nyang reuncana hana maté mi sidroe. Mandum maté teuk.